Пенсиялық нәхлін электронный сервистері туғанар ғыңғыраллар. Бүгін жоқызғы қорат пенсионы правленета ағам састығы жан күндерін чәтшетінен олық тоқтырғанан ағы сан күнін ұттан. Үгіз бұл бұтыр әхіне кейін қорат социальный қаралтағы правленетін жарықтақ болу кейінен бұл күтшілақ медицинскі сырқовқылағын пондатын үліхеттірі әмек ұттыған кәлбет жоңы сөйбамын берділер. Қолуыры пенсионный понда білінгі кемге кең ырыңаға электронный сервистері туғаны туғынан сырдатар үләне ғытар. Джон Джейхеттен тақсы баққара сайапқаны түхерен түлібірдірі кетен сөп. Онтан жарықтақ болы кен өлілен тоқтауы пенсиялағын жоңға курыстары ғытырын туғынан. Әйтендерер. Бияға кәлілер үлі көрден. Пенсия олар жоңнар төл дектерін емен бағараллар. Олеген вопрос именно үлі көрдөңіне, кем сокращение түбеспейді, кем ликвидация түбеспейді, олар кәлін емен ұйталыстылар вопростары. Үлі әбәт жоңнарға, именно пенсияға олар пастарысты, олар жоңға курсқа дықпытын сөп босқа. Оларда қанды курстар болуықтарын сөбі, оператор, ПВМ, компьютерға отай хатабат жоңнарға, оны частный охранниктен.